Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Янъы йыл ман, йолдаслар» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Ямагатым, йигит халкым, ногайым, сизди буьгуьн Янъы йыл ман хошлайман. Занъырасын аьр бир уьйде куьлкилер. Бир кайгысыз сиз яшанъыз, аьдемлер. Беженинъиз толы болсын аслыкка, бир аьдем де йолыкпасын ашлыкка, аьр аьелдинъ от ягасы соьнмесин, мыратлары ялгыз Кудай боьлмесин. Ногайымга дем тилеймен, Кудайым, тилимизде иман болсын аьр дайым. Йолда оны биз алайык йолдаска, кыйынлыклар кетсин бизден алыска. Янъы йыл ман, бесиктеги балалар, яслар, кызлар, атайлар эм куткалар, Янъы йыл ман, ойлар, кырлар, сувлар, Янъы йыл ман, коьпти коьрген ногайлар. Тавлы ерде, Кавказда, бир аьелде яшаймыз. Неше туьрли миллеттен республика курганмыз. Кыз аькелип, кыз берип, кардаш-увык болганмыз. Аьдет-низам ыслап биз, бир заманда озганмыз. Бизим ерди коьрмеге тыс кыраллар келсинлер, бизим Кавказ еннетти коьзлери мен коьрсинлер. Бизим ерди коьрмеге тыс кыраллар келсинлер, бизим Кавказ еннетти коьзлери мен коьрсинлер. Биз онъаяк тувылмыз Кавказ ерин якпага, бизди енъер яв шыкпас, бизди енъип алмага. Карашай, Шеркеш, Ногай, бир аьелдей кардашлар, оьмир бирге яшаймыз, абазалар, орыслар. Бизим ерди коьрмеге тыс кыраллар келсинлер, бизим Кавказ еннетти коьзлери мен коьрсинлер. Бизим ерди коьрмеге тыс кыраллар келсинлер, бизим Кавказ еннетти коьзлери мен коьрсинлер. Тавлы ерде, Кавказда, бир аьелде яшаймыз. Неше туьрли миллеттен республика курганмыз. Сол татымлык, сол дослык бизде болып тураяк. Дуныядагы кыраллар татым болып яшайык. Бизим ерди коьрмеге тыс кыраллар келсинлер, бизим Кавказ еннетти коьзлери мен коьрсинлер. Бизим ерди коьрмеге тыс кыраллар келсинлер, бизим Кавказ еннетти коьзлери мен коьрсинлер. Янъы йыл байрамынынъ аьдетинше, ойын ман, куьлки мен йолыгадылар, шатланадылар, куванадылар, бир-бирлерине кажавымлылар айтадылар, юбанмага шалысадылар. Янъы йыл ман байрамында конаклар коьлем болган сайын, амаллама айлак та кужырлы эм кызыклы озады. Аьдетинше, Янъы йылда калай йолыксанъыз, ол суьйтип те озаяк деген анълам бурыннан алып белгили. Сога коьре аьдемлер келеекте йылдынъ кайдай болаягына, аслыктынъ онъысын, кардаш-кавымлардынъ, ювыклардынъ бакытларын баалап билмеге ымтылганнар эм оларды Янъы йылдынъ биринши куьни мен байланыстырганнар. Эгер йылдынъ кешеси юлдызлы болса, аслык онъ болаяк. Аспанда юлдызлар быдырап тувсалар, емис мол болаяк. Янъы йыл киргенде алма, кертпе теректинъ туркынына соксанъ, сол теректинъ емиси онъ болаяк. Янъы йыл кирген куьн борышларды тоьлемеге ярамайды. Себеби сол, йыл бойында борышларды тоьлеп тураяксынъыз. Борышларынъыз бар болса, оларды Янъы йыл киреектен бир-эки куьн алдын тоьлеп кутылмага керек. Елиншек эм Кобан айкаскан ерде, карт кешуьвдинъ кырыннан коьзим эректе. Ногай элде, бу ерде Ажыгала болган. Аскар тавды суьйинтип, Акмешит турган. Карт кешуьв, карт кешуьв, айтпа оны, керек тувыл. Сен билесинъ, коьргенсинъ, яс юректи кесерсинъ. Карт атадынъ мырады эректе калды. Акмешиттинъ орнына коьк оьлен басты. Аьжилердинъ йолында авыллар калган. Бурын заман бу элге берекет болган. Карт кешуьв, карт кешуьв, айтпа оны, керек тувыл. Сен билесинъ, Айтпа оны, керек тувыл. Сен билесинъ, коьргенсинъ, яс юректи кесерсинъ. Ногай халкым, юрегимде яшайсынъ. Кай ерде де сен турасынъ канымда. Сен йок болсанъ, мен сол саьат оьлермен. Сен оьрленсенъ, мен куванарман аьр дайым. Ятлав язсам, сен ятлавдынъ тынысы. Йыр йырласам, сога да анъ косасынъ. Тарланганда куьш бересинъ тамырдан, йыгылганда тирев мага боласынъ. Шет эллерге алгасап мен ымтылсам, танълар ман мени уьйге тартасынъ. Буйратлардынъ бавырында кушаклап, шешекейлер шашларымга саласынъ. Ногай халкым, оьктем халкым, сен яша, аьр язлыкта боьрекоьзлер яйрасын, ювсан ийис кокып шоьлди коьгертип, бийик аспан сени уьшин ашылсын. Яйна, халкым, кувна, халкым, сен меним, тил бирлик болсын арамызда коьп йыллар, коьк боьрилер дайым сенинъ касынъда оьмирлерге каравшылар болсынлар. Баска миллеттинъ коьп экенин билемен, тек солардынъ энъ басында сен, ногай. Куьн туварда куьн тувады сен уьшин, куьн батарда энди батпас ол уьшин. Язларымыз яз болсынлар ямгыры ман, яри ман, кысларымыз кыс болсынлар аязы ман, кары ман, ясларымыз яс болсынлар куваты ман, мыйы ман, кызларымыз кыз болсынлар суьврети мен, сыйы ман. Аз халкпыз деп куьрсинеди танысым, аз болса да таза болсын ювыгым. Бир-биринъе аданастай катнассанъ, коьп болады ябан карбыздынъ урлыгы. Сенсиз мага куьн тувмайды, сенсиз мага танъ атпайды. Аьруьвлен мен келеятырган янъы йыл ман сизди бизим баалы радио тынълавшыларымыз белгили ногай аьлими, адабиатшы, фольклоршы, Россия Федерациясынынъ Язувшылар союзынынъ агзасы эм оьзи меним суьекли нагашы акам Ашим Имам Мазем улы Шейхалиевтинъ соьзлери мен баьринъизди кутлагым келеди. Халкым меним, дирегим меним, сав болынъыз, берекет берсин, куванышынъыз коьп болсын, кайгынъыз йок болсын, язлыгынъыз явынлы болсын, куьзинъиз куьнли болсын, кысынъыз карлы болсын, аьр бир затынъыз барлы болсын, оьрислеринъиз, азбарларынъыз маллы болсын, уьйлеринъиз, орамларынъыз, азбарларынъыз наьсиптен, куьлкиден, берекеттен, ырыскыдан мол болсын. Тамам Ашим акай айткандай болсын. Эй, колымызда стакан иши толы нектарды. Тынъласанъыз, тенъ яслар, менде авыз соьз барды. Курсап алып уьстелди, олтырганмыз, тенъ яслар. Алдымызга салынган тепшек-тепшек коьп аслар, эй. Сосы асты салганнынъ ырыскысы коьп болсын, кайгы-кастав билмей, коьнъили тавдай ток болсын. Май елиндей елпилдеп, наьмет явсын юртына. Савлык болсын бу уьйдинъ ясы, кызы, картына, эй. Яс саьбийдей яйнасып, наьсип кирсин уьйине, мынъ йылларды яшасын ойнай, куьлей, суьйине. Бав емистей бактысы ийилсин де асылсын, барар-келер йолына, ай, саьвле нурлар шашылсын, эй. Кыралымыз сав болсын, коьтерилсин, тенъ яслар, оьзегине сиз кирип, как ярылсын душпанлар. Коьтеринъиз стакан, тойымызды баслайык. Савлык денъиз, тенъ яслар, бал бозасын тартайык, эй. Баалы йолдаслар, соны ман буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.